tub ntxhais hluas, rau cov xib hwb, cov txwj laug, thiab nyob zoo rau xib hwb Foom Ntseeg thiab xib hwb Teeb, nrog rau ib tug kwv uas nrog xib hwb Teeb tuaj thiab, nyob zoo tag nrho rau sawv daws na. Tias peb tuaj hnub no nej pom dab tsi nyob tim no? Kuv coj, xyov nej pom dab tsi na, tej kuv coj peb hais yam uas kuv pom. Peb nyeem lub hom qhov no ua ke na. Peb nyeem lub hom qhov no ua ke, kuv suav ib nto peb ces peb nyeem lub hom qhov no ua ke. Ib, ob, peb. Tsev neeg uas ruaj khov. Tsev neeg uas ruaj khov. Qhov no yog lub hom phiaj uas peb tuaj nyob ua ke rau hnub no. Pawg ntseeg 52 mas ncav rooj txhawb siab ntau ntau los lawm. Ncav rooj txhawb siab ntau ntau los lawm. Yog hais txog pawg ntseeg Hmoob uas nyob raws li qhov uas kuv paub xwb na, es ua tias ncav rooj txhawb siab tuab thiab ntau no ces txawm pawg ntseeg 52 tsis yog pawg thib ib los yog pawg thib ob thib peb ntawd. Raws li cov pawg ntseeg Hmoob uas kuv paub hais tias ncav rooj txhawb siab no yog, rau qhov peb cav muaj cov txiv tsev, muaj cov niam tsev, muaj cov hluas. Ces tej zaum ib lub xyoo xwb mas peb twb cav rooj txhawb siab txog ob zaug peb zaug rau hauv pawg ntseeg. Txiv tsev ua tag, niam tsev ua koj seb peb twb nyuam qhuav dhau lub 89 hli los peb twb nrog ob lub rooj txhawb siab los thiab puas yog? Cov txiv tsev lub yog vas thib dab tsi ne? Rov qab lawm. Thib 9 lub 8 hli yog, ces vas thib 19 20 lub 9 hli xwb twb ua rooj txhawb siab cov tub ntxhais hluas ces lub 8 hli. Qhov no twb tseem yog lub 9 hli vas thib 6 xwb. Ces lub 9 hli vas thib 6 no xwb, peb twb rov qab ua dua thiab na. Kuv thiaj hais tias cov pawg ntseeg Hmoob uas kuv paub hais tias cav rooj txhawb siab tuab tshaj no ces txawm 52 tsis yog thib ib los yog thib ob thib peb lawm na. Tab sis hu tias rooj txhawb siab luam hauv pawg ntseeg ces raws li cov pawg ntseeg Hmoob uas kuv paub thiab xwb no mas tej zaum pawg ntseeg 52 no kuj yog txawm tsis yog pawg uas hais tias tsis kheev cav los li no yom, txawm tsis yog pawg thib ib los yog pawg thib ob thib peb thiab no mas, rau qhov tias peb tsis kheev cav kom muaj cov niam tsev txiv tsev tub ntxhais hluas koom ua ke no na. Txeev cav dhau los no mas yog rooj txhawb siab tub ntxhais hluas ces txawm tub ntxhais hluas lawm xwb. Rooj txhawb siab txiv tsev ces txawm txiv tsev lawm xwb, niam tsev ces txawm niam tsev xwb. Heev tsis peb qhuas koj txhawb nqa koj, koj yog peb leej txiv tus muaj sia zeem nyob tus rawv huv thiab ncaj ncees. Vajtswv, peb tuaj nyob ua ke ntawm no yog tuaj pe hawm koj, tuaj kawm paub mloog koj txoj lus, peb vam khom Vaj Ntsuj Plig tus uas nrog nraim peb nyob, yuav pub lub niam tswv yim kev nkag siab tau koj txoj lus lub ntsiab tseeb rau peb. Peb thov ntawm Yexus koj lub npe, Amees. Lub hom qhov uas kuv qhia mas tsis yog lub no, tab sis yog lub no na, hais tias tsis tig rov qab, tsis tig rov qab. Lub hom qhov uas kuv qhia hnub no mas tsev neeg uas yuav ruaj khov tau mas yog tsev neeg uas ua cas no? Tsis tig rov qab. Tsev neeg uas tsis tig rov qab mas thiaj li yog tsev neeg uas ruaj khov. Muaj tej yam uas yog peb tsis tig rov qab ces kuj ua rau peb zoo tau thiab. Xws li hais tias cov uas yav dhau los, yav ntuj dhau los hla teb chaws Nplog mus rau Thaib yuav mus Amelikas, yog cov no ces ib co ces lawv yeej mus tau zoo tag li na. Qhov no txom nyem npaum li cas los lawv mus lawv muab siav ciaj pauv siav tuag mus no ces cov no yeej cia li mus tau zoo tas lawm tiag tiag li. Nyob no peb sawv daws ib co nyob tos los twb yog cov no thiab. Teb chaws Amelikas muaj Hmoob Amelikas ces twb yog cov no thiab. Cov no yog cov uas tsis tig rov qab, nyuaj npaum cas los tsis tig rov qab. Dhau li ntawd lawm, Cov tib neeg uas lawv ua teb ntoo es khwv npaum li cas, loo peev ntau npaum cas, siv dag zog ntau npaum cas kuj xij, sab npaum cas kuj xij, lawv tsis tig rov qab ces peb pom tias tam sim no cov uas muaj nyiaj muaj nyiaj ces yog cov uas muaj teb ntoo no yom. Ces cov uas txom nyem zog txom nyem zog ces yog peb cov uas tsis muaj teb ntoo no na. Ua cas lawv ho muaj? Rau qhov lawv tsis tig rov qab, sab npaum cas khwv npaum cas los lawv tsis tig rov qab. Dhau li ntawd lawm ib co uas tam sim no cov neeg txawj ntse yog lawv tsis tig rov qab rau feem twg, yog kev kawm ntawv. Nyuaj npaum cas siv sij hawm npaum li cas los lawv tsoo tiag tiag mus, lawv tsis tig rov qab li ces cov no txawj ntse tag li thiab lauj. Ib co peb mus kho mob es lawv pheej kho peb no ces cov no yog cov uas tsis tig rov qab. Peb mus ntaus kas es lawv ntaus lub kas tau rau peb no ces cov no yog cov uas tsis tig rov qab ntag. Dhau li ntawd lawm mas kuj muaj tej yam uas yus tsis tig rov qab no ces kuj ua rau yus puas tsuaj tau thiab no. Xws li hais tias cov uas haus yeeb haus tshuaj no yog tsis tig rov qab li thiab. Hais npaum cas los tsis tig rov qab, tsis hloov tsis pauv li thiab, tsis tig no ces peb pom tias muaj ib co piam tag lauj no na. Muaj ib co ua tu sa tu nyiag no. Cov ntawm no yus pom tias nws twb taug rau qhov tsis zoo tab sis yus hais los nws tsis tig rov qab li lawm. Ces cov no kuj cia li piam tag thiab, qhov nws piam no mas vim qhov nws tsis tig rov qab thiab. Ib co neeg no ces nws twv txiaj yuam pov tej no. Cov no txawm kwv tij hais, cov coj loj coj ua hais, xib txwj laug hais, nws tej phooj ywg hais, nws tsis tig rov qab li thiab, cov no ces lub neej poob qis tag li thiab lauj. Mas hais txog lub ntsiab lus hais tias tsis tig rov qab no mas nws muaj qhov uas zoo thiab muaj qhov uas tsis zoo. Yog peb taug mus rau txoj kev zoo es peb pheej xub mus es tsis tig rov qab no ces peb lub neej yeej zoo ua ntu zus tiag tiag li.